fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Aql-aɣ deg waggur n furar, tekcem tefsut aseggas-agi zik, tafsut ijeǧǧigen, ccbaḥa d yifrax ččewčiwen. Ihi, ilmend n wayagi, imi d tafsut deg furar, nerza-d ɣer Linda Ɛebbas, d yiwet n tbaḥant akka yettwassnen ama di temnaḍt n Ccerfa neɣ di temnaḍin i ɣ-d-yezzin, esthéticienne coiffeuse, d tin yettcebbiḥen, d tucbiḥt yettcebbiḥen tullas akked teqcicin. Azul a Linda. Azul a Massa, azul yes-m dagi ɣur-neɣ, azul akk i wigad i ɣ-d-yettmuqulen. Tanemmirt. Am akken teẓram, di temnaḍt n Leqbayel zik, tulawin ssnent kan agusim d taẓult d uqerdun i ccbab-nsen. Ass-agi llan aṭas n ttawilat i wakken ad ticbiḥ ugar tmeṭṭut-nneɣ, imi tecbeḥ, yewwi-d daɣen ad ticbiḥ ugar. Mi ara ticbiḥeḍ sufella, ula d tanefsit tlehhu-d akka tetteddu ilmend n tefsut. Ihi qqimet-d yid-neɣ di tedwilt ara d-yilin di Tmaziɣt Musawi, ama deg yiẓeḍwa inmettiyen n Facebook neɣ deg YouTube. Tanemmirt-nwen.